Apokalipsis Kapitulo 11. Dagiti dua asaksi agi padtuda. 1. Ket naited kanyak ti maysa aruno ngawasping iti maysa asarukod. Ket kinurada kanyak, tumakder ka, ket rukodem ti templo ti Diyos, ken ti altar, ken dagiti agdaydayaw sadyay. 2. Ket ti parangan iti ruar ti templo, laksidem, ket di ka rukoden, tana itiden kadagiti ganganait. Ket ipayat tanto tinasantuan a syudad, kadagiti 4 a pulo ket 2 a bulan. 3. Ket itdekto ti palubos kadagiti 2 a saksik, ket akipadturan to kadagiti 1,000 2 gasut, ket 6 a pulo nga aldaw. A sipapanisda kadagiti lupot a nakirsang. 4. Dagitoy isuda dagiti 2 a kayo ti olivo, ken dagiti 2 a pagsilawan nga agtaktakderda iti sangwanan ti Apo ti isuamin a daga. 5. Ketno ada manggayagay a mangranggas kadakwada, rumwar ti Apoy kadagiti ngiwatda, ket alun-unen na dagiti kabusorda. Ketno ada manggayagay a mangranggas kadakwada, masapol a mapapatay iti kastoy. 6. Dagitoy adda panakabalinda a mangrikep iti langit, tapno saan at tumudo iti bayat dagiti aldaw ti panagpadtuda. Ket adda panakabalinda kadagiti dandanom, tapno pagbalinenda ida adara, ken tapno sa aplitenda tuy daga ti isuamin a kita ti rigat, uray mano adaras ti kayatda. 7. Ketno inton malpasda ti panangsaksidan ti animal nga umuli nga agapu iti mangliweng-liweng, gupaten nanto ida, ket abakan nanto ida, ket papatayen na ida. 8. Ket dagiti bangkayda may walang danto iti dalan ti dakkel a syudad, nga iti na espirituan a kaipapanan na, managan ti Sodoma ken Ehipto, sumit a naikrusan ni Apuda. 9. Ket dagiti bangkayda buybuyaen dagiti nagapu kadagiti ilili, ken kapututan, ken pagsasao, ken pagpagarian, bayat ti 3 aldaw, ket gudwa, ket dida ipalubos a dagiti bangkayda maitanumda. 10. Ket dagiti agnaed ditoy daga agragrag uda, may puon kadakwada, ket agrarambak da, ket agsisinagot da, ta dagiti 2 mamadto pinarigat da dagiti agnaed ditoy daga. 11. Ket idi kalpasan dagiti 3 nga aldaw ket gudwa, daydiangis ti biag a nagapu iti Dios, simrek kadakwada, ket timbakderda, babaon kadagiti saksakada, ket nagbutengda iti napalalo dagiti nakakita itoy. 12. Ket nangagda ti maysa dakkel a timek a nagapu sa dilangit a nagkuna kadakwada, umuli kayo ditoy, ket imulida sa dilangit, babaon ti ulip a kitkitaen ida dagiti kabusorda. 13. Ket idi nga oras imay ti maysa dakkel a gingined, ket natuang ti apagkapulo ti syudad, ket natayda iti gingined dagiti 7,000 a tattao, ket dagiti natidda nagbutingda, ket impayda ti panagdaydayaw iti Diyos ti langit. 14. Daydi na ikadwa nga ay napalabasen, ket atoy ti maikatlo nga ayen umay daras. Ti may 7 nga anghel pagunnin na ti trompeta. 15. Ket daydi may 7 nga anghel nagtangguyog, ket simbaruno dagiti dakdakkel at timek ijay langit, ket kinunada ti pagarian ti lubong, nagbalin ako kwa ni Apo tayo ken ni Kristo na.
ket agunin to ngawan hinggana. 16. Ket dagiti 20 ket upat a lalakay nga situtugaw kadagiti truno da. Iti sangwanan ti Dios nagruknoy da agingga iti baba ket nagdaydayaw da iti Dios. 17. Kunkunada, o Apo Dios aman nakabalin amin. Agyaman kam ken ka tadda ita ket adda ka idi. Agsiput taynalam ti dakkel apan nakabalin mo ket nagari ka. 18. Ket nakapungtot dagiti pagpagarian ket demtengen ti pungtot mo ken ti aldaw dagiti natay amipay iti panakaukom ken ti panakaited ti gungguna kadagiti adipin mo amamadto ken kadagiti sasanto ken kadagiti agbuteng itinagan mo babasit ken dadakkel ken ti panangdadaol dagiti mangribek iti daga. Baby, ket naluktan dagiti templo ti Dios ijay langit ket nakita ijay templo na ti lakasa dagiti tulag na ken adda idi kimkimat ken ririyaw ken gurgurod ken maysa a gingined ken dakkel atudo ti uraro.